Governadór Nusa Tenggara Timur, NTT, hala'o enkontru ho Primeiru-Ministru, Taur Matan Ruak, hodi hametin kooperasaun entre nasaun rua. Governadór NTT, Viktor Bungtilu Laiskodat, iha Palásiu Governu Dili, kuarta-feira semana ne'e, hateten, durante ne'e iha ona relasaun kultura di'ak entre nasaun rua. Iha futuru presiza hametin relasaun ekonomia atu lori benefísiu ba povu husi nasaun rua ne'e. Terus mendorong agar perjanjian kerjasama free trade zone itu bisa berjalan baik dan tentunya tahun depan kita mampu untuk bisa mengerjakannya secara konkret dan akan membuat kedua negara, khususnya Timor Barat dan Timor Timur, bisa berjalan dengan baik. Dan dalam pembicaraan itu memang karena hubungan persaudaraan antara Timor Barat dan Timor Timur begitu baik, kita harapkan ekonomi menjadi kekuatan gerakan agar pulau ini menjadi pulau yang sangat diminati dan ke depan akan dihormati oleh semua bangsa di dunia. Nia mós dehan, investimentu ne'ebé governu NTT atu halo, la'ós iha área otelaria, maibé hili área poténsia hanesan iha munisípiu Lautém no Bobonaro, atu harii fatin turístiku. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.